Büümää istärsän, sıra gelecek ensemää karşılıkları. Ama herbir iştä kendimizi götürelim nicä Allahın izmetçileri. Korinflilerä 2-ci kiyat, 6-cı baş, 4-cü er. Hristianın yaşaması dolu ii sözlemeklärlän hem güreşlän. Yok nicä olsun, ani sade biri var, da öbürü olmasın. Apostol Pavel bu uur için deer bu türlü: Ama herbir iştä kendimizi götürelim nicä Allahın izmetçileri, büük dayanmamızlan, kahırlarda, sıkıntılarda, kapanda, karşı kalkışmaklarda, aar iştä, uykusuzlukta, aaçlıkta, kendimizi paklıkta koruyarak, iiliktä, ayoz duhta hem halis sevgiylän. Saabi Allah güreş götürer seninnän barabar, seni borandan çıkarêr hem diiştirer karşı aar vakıtları ruhça büümäk vakıtlarına. Açan senin inanın haşlak, Allahtan geler kuvet hem ii sözlemeklär o vakıtlara, angılarında bulunêrsın. Bibliya söleer İisus Hristos için: Kendisi Ool, zeetlär aşırı üürendi Allahı seslemää. Çıfıtlara 5-ci baş, 8-ci er. Bu üzdän sevin. Allahlan bilä hiçbir şey kaybetmeycän. Sade kazanacan kaavilik ruhuna deyni.